Na Juda re udupul. Pade pulong pulua ako Jisas iomai ave tau olemio nge i avele. Ma ko ur ako God hile riong hel nga a Aisaia iri nge ivel pol nunganga. Ma Aisaia iri vene toko pomnga dodopol toko e avele ako ilemio nge lemem panung polong. Na ong padengal lom hengenging aur nge ave olemio nge avele. Na o pavurvur aro olemio nge a Jisas avele. E neke, i tepun rangave ako riong mun ako Aisaia i wati nomenga ako irive God i mon sopal toko koere ode ki mo ode ol avele na i pasulung olemi mo aro olemi nine ol avele maken o pavurvur aro o eksinga God nge. Mo aro i pamimior kene avele. Na Aisaia i wat rionga ke nomenga e neke i dopol tel nang ako aro God i papomnga a Jisas nge ma ko iri tet nge. Ave to Juda reu a pompome pulua olemio nge a Jisas ave ore milem puti avele. E neke o ngange nge Paresi re ako aro vene mo o mit roal or nge koruong a Juda re ole lotuonga avel. E neke ole lemi sive ngaing nge toko koere ole risia nge or. I mukal nge ole lemi sive ngaing nge a God ile risia nge or. Potipo ponga irive Jisas ile riong aro i pamit toko koere nge riong. Lama Jisas i presa viringave toko ako ilemio nge do ilemi nge engek avele. Ilemio nge engek avele. Ilemio mun nge avovo ako i pakeu dome. Na toko ako i dopol do i dopol mun avovo ako i pakeu dome. Na do esua ulue ake me rangave ini pen lalanga. Mo aro toko koi areko olemio nge do aro ovodo la mideng avele. Na arove toko e inong pol lek riong na inongali avele aro do pamit i nge riong avele. Eneke do esme mo aro do pamit toko koere nge riong avele. Do esme mo aro do pamimi toko koere akerua ulue. Na toko koe areko olel okime nge do na o avsa lek riong ole riong nong polnga i vod ake ini lek riong. Na nge ulue ile vusong riong ako do ripoti lali aro isung paumelaling a orngi. Ura ke inunganga eneke do ripot riong nge sivengek lemi kavele. Ave to vovo ako i pakeu dome i patur dongi riong ako aro do ripoti. Na lemik mire ako ve ile paturonga ken isung mimiong ako aro ile vusonga avele. Mako riong ala vusonga ko do ripoti ini inga riong ako vovo iria dongi.